Noswaith dda a chroeso I Daith Lle-CHI. Dyma'r cyntaf mewn cyfres o nosweithiau gymunedol. Be di gymunedol lle? Wel, oeddwn ni wedi gobeithio cynnal y nosweithiau yma allan yn y gymuned mewn llefydd cymunedol yn y neuaddau ac yn y blaen o gwmpas yr ardaloedd hyn. Ond wrth gwrs mae cyfyngiadau Covid wedi dod ar traws ni, felly dyn ni gorau ystyn allan atoch chi drwy gyfrwng Zoom, ac felly maen nhw'n nosweithiau gymunedol. Wel, yn ystod wythnos nesaf yma, mi fydd Taith Lle-CHI yn ymweld â 6 o ardaloedd chwarelyddol o Bethesda yn y gogledd I Abergynolwyn yn y de. Byddwn ni'n ymweld yn go iawn ac yn rhithiol. Ac mi fydd yna restr gyflawn o'r ymweliadau yma yn ymddangos ar ddiwedd y cyflwyniad yma. Ond Peris ydy'n canolbwynt ni ar gyfer y noson gymunedol gyntaf a'r daith Lle-CHI yma ac yn ymuno mi heno yn Peris neu yn agos I Peris. Mae un o'r hoelion 8 y pentra, sef y cyn-brifathro, canwr, cyfansoddwr ac wrth gwrs aelod o Hogiau'r Wyddfa Arwel Jones. Croeso Arwel. Diolch yn fawr Ifor. Wel, Mae'r cyfrwng yma'n ddiarth iawn I mi, ond mi'n aengorau efo ti. Allan ni mond gofyn hynny, a diolch yn fawr iawn am ymuno ni. Wel, bob diwrnod ar y daith Lle-CHI, mi fyddai'n cerdded o un ardal chwarelyddol i'r nesaf. Gan bostio sylwadau a lluniau wrth fynd o le I le, ac os ydych chi eisiau dilyn y daith yn ystod y dyddiau nesaf yma, allwch chi ddilyn y linc fydd yn ymddangos ar wylod tudalen rwan. Yna, bob nos mi fyddai'n cael cwmni rhai o feirdd a chantorion yr ardaloedd hyn, sydd I gyd wedi derbyn gwahoddiad gen I lunio cerdd neu gan newydd am I brywydd ac am dreftadaeth chwarelyddol. Y cyntaf un I dderbyn y gwahoddiad yma ydy Arwel Jones, a mi gawn ni glywed mwy gyn Arwel yn y man. Ond cyn hynny, gair am pam dyn ni'n neud hyn. Mae Taith Lle-CHI yn rhan o brosiect ehangach I ddathlu'r dreftadaeth ddiwydiannol a diwylliannol sydd yn cwmpas ni oherwydd bodolaeth y chwareli. Mae nifer o gyrff cyhoeddus a chwmnïau lleol wedi dod ynghyd dan arweiniad Chyngor Gwynedd mwyn cyflwyno cais I UNESCO I geisio sicrhau statws treftadaeth y byd I ardaloedd chwarelyddol Gwynedd. Mae yna dros 1000 o safleoedd o gwmpas y byd sydd yn mwynhau y statws yma yn barod. Mae rhai ohonyn nhw'n adeiladau enwog fel y Taj Mahal, mae rhai ohonyn nhw yn adfeilion fel yr Acropolis yn Athen. Mae rhai ohonyn nhw yn ardaloedd o harddwch naturiol neu o bwys ecolegol fel y Great Barrier Reef yn Australia. Mae yna 3 safle treftadaeth gyda ni yma yng Nghymru yn barod. Un ohonyn nhw ydy'r ffwrneisi a Big Pit yn Mlaen Afon. Un arall ydy Camlas a Thraphont Pont Cysylltau. A'r trydydd ydy Cestyll a Threfi Ceirog Edward, y rheini sydd yn Caernarfon, Conwy, Biwmaris a Harlech. Dwi'n gwybod mae yna 4 ohonyn nhw, ond maen nhw'n cyfri fel un safle treftadaeth. Wel, beth am brywydd chwarelyddol? Ydyn nhw'n heiddi y statws yma? Wel, dwi'n gobeithio I bod nhw. Ac yn wir, ar fy nhaith heddiw o Felinheli I Peris, mi ges I gyfle I weld be oedd gynnyn nhw I gynnig. Gan gychwyn o'r hen borthladd LleCHI yn Felinheli, lle oedd cynnyrch chwaral dinorwig yn cael ei allforio. Nes I ddilyn yr hen lein chwaral I fyny trwy Bethal a Brynrefael, mynd fel samon yn erbyn y llif a bethau. Ac yna dringo trwy Fach Wen, heibio hen dydd y nain, I fyny I Dinorwig, ac o fanna wedyn mynd trwy ganol chwaral Dinorwig, nes disgyn lawr heibio'r barrics, lle roedd dynion o Sir Fôn a Wen Fawr yn byw yn ystod yr wsnos tra'n gweithio yn y chwaral, a diwedd yn haith I heddiw oedd yng Nghylfach Ddu, safle hen weithdi'r chwaral, a safle presennol wrth gwrs Amgueddfa Lechi Genedlaethol. Wel, mae'r hen chwaral Dinorwig yn rhan bwysig o'r cais I UNESCO, felly gadewch I ni glywed ychydig mwy am hanes y chwaral gyn yr hanesydd Dafydd Gwyn.
Os da chi'n gyrru neu cerdded ar hyd y lôn rhwng Llanberis a Pen y Pas, fe welwch chi chwarel Dinorwig dros y llyn, tirlun trawiadol iawn, tirlun o beth yn galw yn y Gymraeg boncia, sef system o risia sydd wedi cael ei cerfio i fewn i lethra mynydd y Ludur, tymenydd mawr o wastraf ar ei ochra a system o inclens rewffordd oedd yn gadael i'r wageni bach mynd oddi ar y bonciau i lawr i wylod y chwarel. Tirlun trawiadol, ond mae'n sefyll o fewn tirwedd chwarelyddol ehangach sy'n cynnwys y systemau cludiant, sy'n cynnwys llefydd lle oedd y chwarelwyr yn byw, ac hefyd sy'n cynnwys creu gyrundeb yn fanno oedd y chwarelwyr yn arfer ymgynnull, oedd yn perthyn nid i stad y Faenol, ond i stad y Niwbra. Stad Niwbra, argydd Niwbra o Gynllifon, oedd o yn ryddfrydwr mawr, nad oedd yn cyd-fynd efo'r Tories fath ag Ashton Smith yn y Faenol, ac oedd yn mwy na hapus i'r chwarelwyr cyfarfod yn fanno, canu myna, deud be oedd nhw'n eisiau gweld yn y chwarel, ac yn fanno sefydlwyd yr undeb yn 1874. Mae rhaid cofio y dylanwad stad y Faenol yn bwysig iawn, ond sefydlwyd y pentrefi y chwarelwyr ar diroedd annibynnol. Oedd Deiniolen a Chwlt y Bont yn perthyn i dirfeddianwyr eraill, cymdeithasau annibynnol, codwyd capal Ebenezer reit ar y ffin rhwng stad y Faenol, lle oedd y ffordd LleCHI yn mynd trwy lle mae'r pentra rwan, modd o ddeud, da ni'n byw yma, ni bia'r lle yma, nid chi, Mr Ashton Smith. So mae'n ardal hanesyddol iawn bod y chwarel wedi cael, a tystiolaeth o chwareli, gwaith y chwarelwyr, y gwaith hefyd y peirianwydd oedd yn cadw y lle yn mynd, y meddygion, y pobl oedd yn gweithio yn sbytau y chwarel, bob dim yna. Mae'r Amgueddfa Gylfach Ddu, wrth gwrs, wyth un o'r adeiladau mwyaf trawiadol yn y diwydiant, wedi cael ei ffurfio ar sail ffort neu ffatri hen ffasiwn Lloegr. Mae yna lawer o fragdau, enghraifft, sy'n dilyn yr un patrwm. Mae'n ddangos yr arian oedd ar gael i greu y ffasiwn lle. A syniad tu ôl i'r ffordd petreol oedd, wrth gwrs, i reoli ac i dominhyddu'r gweithlu, deud wrth pobl oedd yn gweithio yn y Gylfach Ddu, chi'n cyrraedd ar yr amser iawn, dyna beth y cloc yn deud, chi'n gadael ar yr amser iawn, a da chi'n neud be dwi, Ashton Smith, neu rolwr chwarel, yn gofyn i chi wneud. Y chwarelwyr yn pobl mwy annibynnol, oedden nhw'n sbio lawr ar y pobl oedd yn gweithio yn y Gylfach Ddu, gawn nhw'n rindis, y chwarelwyr yn ystod nhw oedd y wir arwyr y diwydiant, gweithio ar y poncia, nid yng nghysur y Gylfach Ddu yn y gwylodion. Dydyn ni ddim yn gwybod pa bryd yn union agorwyd y chwarel Dinorwig, mwy na thebyg, rhyw dro ar ôl brwydr y boen yn yr ail ganrif y 15, ond oedd hi'n mynd ymlaen, oedd hi'n para am ganrifoedd tan y diwrnod yn 1969 pan ceiwyd y chwarel i lawr yn sydyn. Wel, diolch yn fawr, Dafydd Gwyn. Da ni'n troi rwan yn ôl at Arwel Jones, braf cael eich cwmni chi hen yma. A mi gaswch chi eich magu, wrth gwrs, cyn, yn y blynyddoedd cyn 1969. Felly, da chi'n cofio'r chwarel ar waith, wrth gwrs. Sut le oedd Llanberis yn y dyddiau hynny? Ia, wel, cyw o'r 40a'r 50a dwi, hyd nes yr i'r coleg yn y cychwyn y 60a felly. Ond fe dreulais i'n nyddiau cynnar mewn 2 le, sef Stryd Newton yn Llanberis, ac yna symud i'r Stryd Fawr yn Llanberis, ynde. Sut le oedd o? Wel, mi gafodd o'i ddisgrifio gan gynwneidog yn Llanberis fel gwerin dlawd oedd yn byw yn gyfoethog, ac roedd o'n llygad i le. Bryn Williams, yn parchedig Bryn Williams, Bryn Patagonia, neu ac un ar chderwydd, oedd y gwron hwnnw, disgrifiodd y lle fel yna, ac roedd o yn llygad i le yn dweud hynny de. Oherwydd os oedd hi'n ardal dlawd, roedd hi hefyd yn ddiwylliedig gyfoethog. Ac yn y
diwylliant yna, y ces I fy magu lle, yn y capal yn Stryd Newton, yn rhan o Gymdeithas Lenyddol, band of Hope I gychwyn, Gymdeithas Lenyddol wedyn lle, ond o'na gymaint o beth am dymlaen yna yn Llanberis. Roedd I yn ardal gyfoethog cora plant, cora mawr yna lle. Cora oedd yn perfformio bob blwyddyn y darna mawr gan y cerddorion mawr, Mesoea, Ystafell Mater, y cread ac yn y blaen, a ni'r cywion yn gwrando ar y math yma o beth. Arweinydd y cor fawr di'r llaw, chwarelwr, y diweddaral Owen. Y cyfeilydd, Huxley Thomas, chwarelwr. Rhaid weld dylanwad y chwaral hyd yn oed yn y cora de. Ac fe gawson ni bethau eraill wrth gwrs oedd yn mynd am bryd di, oedd pêl-droed ac yn y blaen yn Llanberis. Ond dyna'r math o gymdeithas. Cwmni drama wedyn. Cwmni John Owen, y parchedig John Owen, Rhythyn erbyn rwan de. Dyna lle gafodd fi a'r hogia Myrddin ac Elwyn y cychwyn delfrydol yna o fod ar lwyfan. O chi'n sôn mae chwarelwr oedd arweinydd y cor ac yn y blaen. Roedd dipyn o'ch cymdogion chi yn Stryd Newton, mae'n debyg yn gweithio yn chwaral, os dwi wedi darllen iawn. Oedd. Y sŵn o'n i'n ei gael bob bora, os o'n i ar ddeffro, oedd ar ffenast yn gorau, oedd sŵn drysa tua 7-8 o'r gloch y bora yn Clepian ar ryw hwyl fawr, welai di heno, neu welwn I chi heno, lle dyna ni'n gael, ac yna sŵn wedyn ysgidiau hoelion mawr yna. Yn di lawr Stryd Newton, am y stryd fawr, I gael ei hebrwng i'r chwaral, ryw gwta be, filltir a hannar ddwy, i'r chwaral wedyn, o gynnon nhw waith cerdded, wrth gwrs. Ond dyna'r sŵn o'n i'n ei glwad. Ac yna'n ystod y dydd, sŵn y corn, y cyrn yn y chwaral, lle, a'r ffrwydriadau, lle oedden nhw'n tanio yn y chwaral. Wrth gwrs, ddaethon ni arfer efo'r syna yma yn dod o'n poeni dim arna ni yn y pen draw. Ond gyda'r nos, yna roedd yna sŵn gwahanol, de. Nid sŵn ma hwn, sŵn y hoelion mawr, ond roedd yna arogla hyfryd yn dod I fyny, a rhain yn dod o'r tai. Fe oedden nhw, wel, y merched wrth gwrs y gwragedd wedi bod yn paratoi y swpar chwaral, de. A pan o'n i'n byw yn y stryd fawr wedyn ar ôl symud o Newton, be o'n i'n gael oedd y bysys. Y bysys chwaral yn dwad bron nad oedden nhw ddim yn stopio. Dim ond arafu i'r hogia gael neidio allan. Ac yn syth I sio bapur newydd fel arfer I gael newyddion y dydd. Cymro a'r helaw Gymraeg fyddai papur adw. Amser di newid ydi. Ynddo. Doedd eich tad chi yn debyg ddim yn gweithio yn y chwaral, ond beth am eich cyfoedion yn yr ysgol? Faint ohonyn nhw oedd efo tad yn gweithio yn y chwaral? Yn wir, faint ohonyn nhw ath ymlaen I weithio yn y chwaral I hunin? Ia, o'na sawl un o'n nhw'n yn y dosbarth. O'n i'n teimlo braidd allan ohoni hi, ond wnaethon nhw rioed na neb rioed dweud hynna. Ond y fi oedd yn teimlo wedi dad ddim yn gweithio yn yr un lle anghyfoedion, pan o'n i'n ysgol fach. Ond wedyn ddys I ddall, na dyn bysys oedd yn had. Dyn bysys oedd o I gwmni hun I gychwyn, ac yna gweithio i'r Crossville fel o'n cael ei alw bryd hynny, a'r rhain oedd yn hebrwng y chwarelwyr o'r chwaral, i'r chwaral ac o'r chwaral gyda'r nos. Na, o'n I wahanol. Ond mi ges I nwyn I fyny I fod isio bod yn chwarelwr. Mae hwnna'n od, dydi? Isio bod yn chwarelwr. Ac y mama'n had yn trio myrswadio fi I gychwyn lle ti, sac I ti, mi isio mynd i'r lle yna. Na, o'n isio bod yn chwarelwr. Pam ydych chi? Wel, oherwydd bod yng nghyfoedion I chwarelwyr. Bod yn ffrindiau fi yn chwarelwyr. Ac o'n isio bod... I mi, oedd yn mynd allan hefo'r ffrindiau yma gyda'r nos, i'r pictws yn Llanberis illa, yn le pwysig iawn yn y pentra, ac yna cael chips. Wel, dim ond chips o'n I wedi fforddio. Oedd y lleill wedi fforddio chips a sgodyn a pys lwch dylan, a do'n I ddim. Dyna yn y bon, sy'n tuol i'r cyfan. Ond, o'n I eisiau mynd hefo'n hogia, hefo'n ffrindiau i'r chwaral. A ches I ddim. A dwi'n ddiolchgar heddiw na ches I ddim. A mi ddudaeth â chi pam. Oherwydd gen I fodryb a chymeriad
cry iawn ganddi hi. Anni oedd hi, Anni Minffordd oedd i'r teulu gyd, a hi oedd y ddolen gyswllt yn teulu ni. A dwi'n cofio hier bod mam a'n had bron iawn ar rhaid i mewn, i mi gamdi chwarael. Dwi'n cofio nan o'n i'n ei galw i Llanni yn yn Hebrwng i ac yn Daith Lle-CHI gafal ymlaen chi. Ar weld sydd yma, dwi eisiau gael gair fo chdi. Ti wedi bod yn swnio'n bo chdi eisiau mynd i chwarael, ond gwranda meddai. A na i byth anghofio hyn. Y fi oedd wrth erchwyn gwely anga dy daid, pan oedd o'n ymladd am ei anadl, ar ôl bod yn gweithio yn chwarel Dynorwig. Felly, paid a mynd i'r chwarel. A mi fydd hynny ddigon, a mi es i'r coleg. Wel ie. Ac wrth gwrs, yn 1969, mi ddath y chwarel hitha i ben. Dych chi'n cofio y cyhoeddiad, lle? Yndw. Wyddwch chi fod yn had, fel dyn bysys, wedi darogan hyn, tua 6 mlynedd ynghynt, oherwydd y nifer o chwarelwyr oedd yn defnyddio'r bysys. Rwan ddim mynd ar beics na ceir oedden nhw, ond o'na lai o weithwyr yn chwarel Dynorwig. A dwi'n cofio fo'n deud, bydd y chwarel yma ddim yma'n hir. Dwi'n cofio hefyd ewyrth i mi Harry Tych a Gynant Llanrug yn cael ei symud o'r chwarel. A creigiwr oedd o'n hongian ar yr haf ac yn fan honno, cael ei symud o'na i hefo nifer o chwarelwyr eraill i agor chwarel arall, sef chwarel Marchlyn, wrth ochr y chwarel fawr ylly. Ond dim ond baw gafon nhw yn fanno, a do'na ddim math o lechan dda ar gael yna. Ond yr hyn dwi'n gofio fwyaf ydy bod nhw'n rhoi llechi ar doia tai Peris. A'r heini wedi cael ei Hebrwng o Sbaen. Roedd llechan chwarel Dynorwig yn llawer hyd drud i roi ar do tu yn Peris. Wel, roedd ysgrifen ar y wal, doedd, ag ar y to. Oedd yn anffodus, ie. A fel dyn ni wedi nodi yn 1969, ceiwyd y chwarel, ond yn 1972 llwyddwyd i ail-agor gweithdy'r chwarel, hen gweithdy'r chwarel yn Gylwech Dydd, fel Amgueddfa Lechi Cymru. Mae hwnnw wedi hen sefydlu yn Llanberis bellach. Be oedd yr ymateb yn y pentra i'r dyfodiad, i'r ffaith bod yna amgueddfa wedi dod yn lle'r chwarel? Cadarnhaol iawn ynde. Ond mae'r diolch yn mynd i un person, sef tad elwynogi'r wydda, LleCHI Jones, oedd fod prif beiriannydd y chwarel cyn iddi hi gael ylly. Rich fydda pawb yn ei alw fo, ac fel yn cael Hugh yn dweud bob amser de, ia, Rich maen nhw'n alw fi, ond wedi magu'n lawd. Ac wir i chi de, dyma'r dyn de, wrthododd i'r chwarel gau, oherwydd ben ath oedd yng ngofal i arbenni hun, ydy gwir, yng ngofal Gylwech Dydd. A cadw'r hen geiriau, cadw'r hen offer yma, cadw'r hen bob dim oedd yn ymwneud â'r chwarel. Cadw'r nhw'r neilltu. Ac wrth gwrs wedyn, benderfynodd ar amgueddfa ac yn mynd y lle drosodd do. Ac mae'r diolch yn arbennig yn mynd i'r diweddar LleCHI Jones. Achos mae'n siŵr yn ôl y drefn arferol fysa llawer o'r pethau yma wedi mynd, bysa bobl wedi bod yn llygadu nhw fel scrap, sy'n wedi bod efo rhyw werth fel yna, a wedi cael ei sbydu o yna, ond wrth gwrs trwy cadw nhw yna, maen nhw'n greiddiau gymaint yn fwy gwerthfawr. Roedd yr adeiladau yn Gylwech Dydd yn llawn o'r hen geiriau yma. Ac mae hi'n amgueddfa erbyn hyn, werth i'w gweld ydy. Mae'n un o'r amgueddfeydd mwyaf diddorol yng Nghymru gyfan. Wel, mae'n anodd credu bod yr amgueddfa erbyn hyn wedi bod hefo ni bron i hanner can mlynedd bydden nhw'n dathlu i penblwydd, hanner cant flwyddyn nesaf, ac mae'n bleser rwan croesawu ato ni Cadi Iolen, curadur yr amgueddfa, i sôn rhywfaint am ei gweledigaeth nhw ar gyfer y blynyddoedd nesaf.
Ond mae'r amgueddfa efo rôl bwysig iawn yma yn ardal Peris. Un o'r pethau pwysig i nodi, mae'n debyg, ydy bod ni'n un o prif gyflogwyr yr ardal. Mi yna dros 30 o staff yn gweithio yma, ac hefyd bod hein yn swyddi da, safonol, yn cynnig sgilia i'r gweithwyr, edrych arna fi fy hun yn bersonol swydd curadur. Dydy'r swydd yma ddim yn dod fyny'n aml yn yr ardal yma, wedyn mae rhywun yn ffodus iawn bod ni'n gallu cael swyddi da yn lleol, a hefyd drwy hynny wrth gwrs cefnogi yr economi yn ehangach. A mae hanes sefydlu'r amgueddfa yn ddiddorol iawn a deud y gwir. Ym mis Awst 1969 mi gaeodd chwarelyddol bron iawn dros nos a collodd dros 300 o ddynion i gwaith yn syth. A mi drefnwyd 2 ocsiwn enfawr i werthu holl aseda y cwmni chwarelyddol gan ei bod nhw wedi mynd yn beth dalwyr. Ond mi oedd yna deimlad ar y pryd bod yna rhywbeth arbennig iawn ynglyn â'r gweithdai yma yn y Gylfach Ddu a bod eisiau achub nhw a'i diogelu nhw i'r dyfodol. A be ddigwyddodd oedd gweledigaeth un dyn oedd hyn mewn gwirionedd, sef Mr Hugh Richard Jones, a fo oedd prif beirionydd ola chwarelyddol. Ac mi oedd gweld y dynion scrap yn dod fewn i'r Gylfach Ddu yn torri galon o, a dyd y gwir. A be nath o, mi nath o ymgyrchu'n ddibaid mwyn trio achub y gweithdai arbennig yma. Ac ym mis Mai 1972, mi agorodd yr Amgueddfa Lechi i drysam y tro cynta. A swn i'n dweud bod o'n arloesol ar y pryd, oedd yn un o'r cyntaf o amgueddfeydd diwydiannol yn Brydain i gyd, dim dim ond yng Nghymru, ond drwy Brydain. Y flwyddyn cynt oedd Iron Bridge wedi cael ei sefydlu, wedyn oedden ni ar flaen y gad yma yn Peris yn yr Amgueddfa Lechi. Mi ydan ni wrth gwrs yn rhan o deulu Amgueddfa Cymru, sef 7 o Amgueddfeydd Cenedlaethol Cymru. A dwi'n meddwl mae hynny'n arbennig o bwysig, nid yn unig ydan ni'n unig safle fyny ngogledd Cymru, ond hefyd mae o'n dangos i ni bod y diwydiant Lle-CHI yn diwydiant cenedlaethol o bwys, dim diwydiant lleol oedd hwn, ond diwydiant gafodd effaith ar Gymru gyfan ac ar y byd hefyd wrth gwrs. A mae'r ffaith bod ni'n rhan o deulu Amgueddfa Cymru yn dangos hynny'n berffaith, dwi'n credu. Mi ydan ni ar gychwyn gyfnod cyffrous iawn yn hanes yr Amgueddfa Lechi. Mi fyddan ni yn dechrau ar gyfnod o ymgynghori gyda'r gymuned ynglyn â beth sa'n ni'n licio yr amgueddfa fod yn y dyfodol. Mi ydan ni'n croesi bysaidd y cawn ni fuddsoddiad eitha sylweddol yn y dyfodol gobeithio, a hynny wedyn yn ei dwrn yn galluogi ni i ail-ddatblygu ac ail-ddehongli. Ac fel o'n i'n deud, y gymuned fydd yn greiddiol i hynny. Mi ydan ni'n gobeithio bod ni'n amgueddfa, mae pobl yn gallu teimlo perchnogaeth ohoni. Mae gan llawer o bobl gysylltiad uniongyrchol efo chwarelyddol, a drwy hynny efo safle y Gylfach Ddu a'r Amgueddfa Lechi. Wedyn eich barn chi allan yn y gymuned fydd yn bwysig ynglyn â beth ydych chi eisiau'r Amgueddfa Lechi fod ar gyfer y dyfodol. Wel, diolch yn fawr iawn, Cadi. Mae Arwel Jones, wrth gwrs, dal yn cadw cwmni ni. Arwel, os gawn ni droi'r stori at Hogerwyddfa rwan. Faint o ddylanwad y chwarel oedd arnoch chi fel grŵp? Da ni wedi dall yn barod, wrth gwrs, oedd tad Elwyn mewn ffordd nath achub adeiladau Gylfach Ddu, a mi fuodd Elwyn ei hunan, wrth gwrs, yn gweithio yn y chwarel. Ond beth am y gweddill ohonoch chi? Na fi o Myrddin ddim, na fi na fifs, do, mi fi o fifs, rhaid i mi ddweud celwydd, mi fi o Fifian wrth gwrs, mi ath o'r Gylfach Ddu i gyfri'r Lle-CHI, mi a fi o fonna hefyd, lle, dros gyfnod byr. Na Richard chwaith, lle, Richard Morris, fi o fo ddim yn y chwarel, yn cyfeilydd ni, lle, fel ddys i, sori. Ond, mynd i ddeud o'n i, ond mi fuodd y chwarel oli yn destun ambell i gan gynnwch chi, do? Do, dwi'n trio cofio rwan. Dwi'n meddwl bod yna 4 can sydd yn ymwneud â'r chwarel ganddo ni, lle, sydd yn dangos bod o le pwysig iawn i ni, swn i'n meddwl bod ni yn medru cyfansoddi caneuon 4 can am unrhyw le arall, de. Felly, swn i'n deud bod yna 2 o hynny nhw yn uniongyrchol yn sôn am y chwarel, a 2 arall yn anuniongyrchol yn sôn am y chwarel. Y 2 anuniongyrchol oedd Henbedra Bach Llanber a Gwanwyn Tir Rowland Hughes. Roedd yna reswm dros hyn. Os oedden ni fel Hogerwyddfa yn mynd o amgylch y wlad yma, yn canmol ac yn ceisio disgrifio i gynulleidfaoedd ar hyd a lled y wlad yma, o'r de i'r gogledd dros Brawddoffa, sut le oedd yn pentra ni.
tan ni'n just yn canu a dweud, o, mae'r nefoedd boes o dan y ser yn hen bentra bach Llanber. Fysa hynna ddim yn hollol wir yn yma. Oherwydd mewn gwirionadd, roedd yna dalp o uffarn yn y pentra ni hefyd. Ac roedd yr uffarn yna draws y llyn. Fel hafn llwyd las, felly, uwch yn penna ni. Ac wedi cipio ymaith sawl person, sawl chwarelwr, a hynny'n gyn amserol iawn iawn. Ac yn Gwanwyn, wrth gwrs, mae Roland Hughes wedi mi wella pan o'r Gwanwyn ydy i destun o lle, ynde. A canem i dad mae o'na, ac yn colli dad hefyd, ynde. A'i dad wedi diodda'n enbyd, wedi colli coes yn y chwaral, colli ngoes yn y chwaral, lle, ac wedi diodda'n enbyd i'r diwadd un. Oedda ni'n teimlo, a wedwch chi beth sy'n not ydy, bod ni'n cael yw fodlonrwydd yn bod ni'n canu'r ddwy gan yna, yn nesa ti gilydd, y nefoedd a'r uffarn a'r naill llaw. Ac wedyn ni'n hapus wedyn bod yn cynulleidfa ni'n gwybod lle oedda ni'n byw. Yna dwy gan arall yn uniongyrchol am y chwaral, oedd un gan y diweddar Anwyl ac ffrind personol i mi, Eiri Gwyn, siop y Pentan gynt, a diweddar erbyn hyn, lle, yn anffodus. Mi sgwennodd o eiria am henwr ar y bont y bala, hen chwarelwr ar bont y bala, yn cofio'r amseroedd ddod i dreulio yn y chwaral. Ac efalla, chi ddarllen rhwng y llinella yna, bod yna fwydd i'r gerdd yma. Mae hwn oedd y chwarelwr ola, fedra sôn am y chwaral. Ac wrth gwrs y llall ydy cerdd Roel Williams yn benodol i chwaral Dinorwig. Lle mae o yn sôn am gwahanol boncia, gwahanol waith. Fel tai o wedi cymryd y testun o lyfr Emyr Jones, canrif y chwarelwr, lle, bod yna sawl dywediad yn y gerdd yna, gan Roel. A Richard, wrth gwrs, yn rhoi i gefndir y fi gyfansodd yr alaw, ond roedd Richard bob amser yn gofyn, beth yw'r stori tu ôl i'r gan? Ac yna o'n i'n rhaid ar ôl mi chi gyflwyno'r gan iddo yn syml. A mae yna'r myster yn hon. Ac wrth gwrs oedd Richard wedyn yn rhoi i gefndir i'r gan. A da chi'n cael yn y cyflwyniad wrth gwrs y gyrymystar yna, ynde. Ac ar ei diwadd i hefyd, oherwydd mae yna sôn am obaith hefyd yn y gerdd yna, does. Chi, mewn anobaith, felly mae yna, ond paid i, dwi'n trio cofio'r geiriau ond dwi'n ei canu nhw'n meddwl wan, ond paid i galoni, pwy wyr yr un pryd, nad oes mewn anwybod rhyw obaith o hyd. Ie, gwych iawn. Wel, oedd sôn am y trac yna, mi fydd yna rhyw bwt bach ohoni lle yn rhan o'r trac da ni wedi bod yn gweithio arno fo hefo'n gilydd, a fydd yn cael ei bremier byd mewn chydig funudau. Yn bwriad gwreiddiol, wrth gwrs, arwelodd i osod geiriau un o nofela T. Roland Hughes i gerddoriaeth, cyn i ni droi at waith un o feibion eraill y fro, sef Emyr Jones, awdur, maen nhw gynnau yn hyn, canrif a chwarelwr, bargen Dinorwig. Wel, oeddech chi'n nabod Emyr yn reit ddan, mae'n debyg yn doddach? Oedd Emyr a fi yn ffrindiau oherwydd bod ni o'r ddynaniad wrth gwrs yna ddysgwyr i ddechrau, felly, ond hefyd yn ffrindiau oherwydd bod ni ar un diddordeba, a mi ddys i'n nabod o'n dda iawn ar ôl iddo fo sgwennu canrif y chwarelwr, sef y Beibl y bryd hynny, ar y chwarel. Mi ddys i'n nabod o'n dda iawn, a mi fydda ni'n cael ambell i banad draw yn Nghaernarfon. Dyn gwybodus iawn, yn enwedig am y chwaral a'i phetha. Dyn byrlymus. Dyn oedd o fel, do'n munud llonydd Emyr, ac oedd gynnwyr ryw syniadau, gwrandar hyn neu gwrandar, ac un i beth o peth. A yn clwb Eryri, sef clwb llenyddol Llanberis, dwi'n cofio bod yn deithau yr arian byw o ddyn yma, dwi'n cofio yn deithau
rhan darwel, mae gen i ffansi gwneud llyfr arall, dogs, ar be, ar chwaral. O, da chi wedi gwneud un ymwyr, ti wedi gwneud un ymwyr. Do, na, mae gen i syniad yna. Dwi isio ychwanegu ato fo. Ac wrth gwrs, dwi'n meddwl na 6-3 oedd canrif y chwarelwr. Yn 1980 dim, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn, ydoedd y llall allan, ynde? A dwi'n cofio fo yn cael panad efo fi'n Gynarfon, a papur gynnwn ni awr, gwranda me o, mae gen i 4 testyn teitl i'r llyfr, be dyn nhw. A dwi'n cofio 3 arall, ond dwi'n cofio Bargen dyn Norwig. Pan enw ti, a hwnnw nes i dderbyn, a mewn gwirionedd, ia, a dwi'n anhoffi hwnna fyd, meddai'n fyr, a hwnna fi o fo. A dwi'n mor falch y bod ni wedi cael y sgwrs yna, de. Wel, wrth gwrs, oedd o'n feibl yn doedd yn y ffaith, fysa fod ddim wedi mynd i cael ei sgwennu gan neb heblaw y math yna o lyfr, efo terma chwaral, efo enw ar boncia, efo enw ar rai o'r personoliaethau mawr yma, heb i fod o'i hun wedi gweithio yn y chwaral, de, i hun, lly. A dyna lle roedd ganddo chi awdur llyfr, ffeithiol iawn, yn gallu sôn am y chwaral, am ei fod o wedi gweithio na'i hun am gyfnod. A dyna ni eisiau bod. Eisiau bod yn Emyr Jones o'n i mewn gwirionedd yn y cychwyn, i fod yn y chwaral, cael y profiad o weithio yn y chwaral, hefo'n ffrindiau, ond wedyn falla yn penderfynu fel nath Emyr, ac fel na sawl chwarelwr arall, symud i faes arall, ac i faes i colegaeth Emyr, ac yn brifathro yn y pen draw fel fi na. Wel, mi nath gymwynas fawr yn ei lyfrau yn sicr. Maen nhw'n, fel ydych chi wedi dweud, maen nhw'n rhoi hanes y chwaral, maen nhw'n sôn am ddiwylliant y chwaral. Yn wir, mae wedi cofnodi nifer o eiriau'r chwaral. Mae yna rhan o ganrif y chwarelwr sydd fath o ryw geiriadur bach yn dydi. A mae hein yn anffodus yn eiriau ac yn ymadroddion sydd wedi cilio o iaith yr ardal. Mae'n siŵr at ei gilydd. Yndi, chi sy'n mynd i fod yma drwy'r dydd a drwy'r nos yn mynd ar ôl y terma yma oedd ganddo fo. Ond nawn ni, bydd na sôn am rhain, bydd na sôn amdanyn nhw, oherwydd bod nhw'n llyfr Emyr Jones. Ond heblaw bod nhw'n llyfr Emyr Jones, bydd na ddim cabal mochal ffiar na fydd. Ydych chi rhywbeth yn y gorffennol oedd o. Canlyn Wagan, a chi'n arall, cau tŷ yn y wagan, chai hi fyny, cyfri mawr, yna bydd gyfri mawr eto, yn chwaral dyn Norwig, Pint y Gynffon, dyma, a'r disgrifiadau yma hefyd o'r Lle-CHI, y counties, a 2 pen 8, na ci, 2 dew 8, am lechan, 2 dew 8, ac os oedd hi ddim cystal llechan, 3 tew 4. A dyma chi'n cael rhai o'r offer oedd wedi bod yn sôn amdanyn nhw, Cyn Brashollt. Mae'r hen chwarelwyr sydd yn gwrando yn mynd i gofio, chi'n nabod rhain, ond ydy'r genhedlaeth nesaf ddim nac dyn. Cowdian, Morthwyl, Triffwys. Rhain i gyd, maen nhw wedi cael eu cywasgu mewn i canrif y chwarelwr yn fan yna. Ac wrth gwrs, falla, dwi'n dweud bod nhw wedi bod hefyd yn sylfaen i lyfrau gan bobl fel o'r Edge Chambers Jones, oedd wedi gwneud ymchwil arbennig, a yma lle yn iach llyfr godidog Elin Thomas, sydd yn mynd ar drywydd arall, dwi'n gwybod. Ond mae'r Beibl yma, y Beibla bach yma wedi bod yn sylfaen i awduron eraill ac i'r genhedlaeth sydd i ddilyn. Wel, dyna wnaethon ni, oedd trio cywasgu rhai o'r geiriau'r ymadroddion yma mewn i ryw ddetholiad, a wedyn gosodwyd hwnna i drac gerddorol gan yr amryddawn Mae. Felly, steddwch yn ôl i chi fwynhau geiriau diweddar Emyr Jones wedi adrodd gan Arwel Jones yn ein premier byd o'r darn dan sylw.
Cloddiwyd chwarelyddol allan o fynydd y Leidr. Yn union gyferbyn â hi dros Llyn Peris, saif hen gastell Dol Badarn. O'i set flaen ar y bryn fe welodd yr hen gastell ddrama y chwaral I gyd, o gnoc y morthwyl cyntaf hyd at yr ola. Gnoc yr arwerthwr yn 1969. Drama hir ydi, oherwydd ei gymryd 2 ganrif i'w pherfformio. Defnyddir pwdwr du bob amser I ryddhau darn o graig dda o'r clogwyn. A pan swnio'r corn, fe gilia'r dynion i'r caban mochal ffiar. Yn ystod y 3 neu 4 munud nesa, siglir y bonc gan rym y ffrwydrada. A chlywir sŵn tunelli o graig yn disgyn I waelod y bargeinion. A mwg glas, mwg cyr yn y pen yn gorchuddio'r lle. Yna ei rati I fras hollti'r plygion a'i pleru gyda'r graen, yn bileri rhwng 12 a 15 modfedd o led, yn ôl maint y Lle-CHI a ddisgwylir oddi wrthyn nhw. Defnyddir cyn trwm, y cyn brasollt, cwjan a morthwyl triffwys I drin y plygion. Llwythir y pileri a'r clytia I gydion I gilydd rhag i'r llwyth neu'r slediad fer ei gelwyr chwalu ar ei ffordd i'r sied. Fe bwysa slediad go dda dros 2 dinas. Drama hir ydy, oherwydd ei gymryd 2 ganrif. Yn y sied, rhoddir y pileri ar fyrddau i'w llifio I fesur. Mae'r lli gron yn troi mewn cafn llawn o ddŵr, ac felly fe'i cedwir rhag poethi'n ormodol, a thrwy hynny grasu pen y glwt a'i wneud yn anodd iawn i'w hollti'n dena. Mae'r clytia rwan yn barod i'w hollti'n grawia tena. Rhaid ystyried yn gyntaf ansawdd y glwt, ac os yw'n iach ar hiwiog, fe'i holltir yn ei ganol am 28. A disgwylir iddo ildio cyfanswm o 16 o lechi gora. Trwch ceri gora fel rheol, wedi 6 arag i'r fodfad. Drama hir ydy, oherwydd ei gymryd 2 ganrif i'w pherfformio. Daeth y drama I ben. Drama hir. I chlywir sŵn ti'n cymorthwylion ar y pwncia. Na chyr yn hafod wan, y myria a ffer injan I ddynodi'r awr. I wyr plant Llanberis a Deiniolen sut sŵn sydd gan gorn chwaral. Ond mae'r gwyliwr myd yn sefyll ar y bryn o'r gadarn ag erioed, ac yn barod I wylio'r ddrama nesaf. Oes drama gwybod, mi wafaith o hyd, a oes drama gwybod, mi wafaith o hyd. Wel, gobeithio I chi fwynhau hwnna. Arwel, dyna'r tro cyntaf chi glywed y trac newydd yma, felly oedd e'n rhywbeth chi'n ddisgwyl? Diddorol dros ben. Na, doedd o'n beth o'n i'n ei ddisgwyl, ond dwi'n falch iawn ohono fo. A dwi'n siŵr y bydda Richard Morris hefyd. Dyna fo wrth gwrs yn chwarae'r piano ar y cychwyn. Ie. Wel, cofiwch, mi fydd yna gyfle I chi glywed yr holl weithiau comisiwn newydd fydd yn rhan o Daith Lle-CHI, nid yn unig ar y nosweithiau gymunedol dros y nosweithiau nesaf yma, ond hefyd cyn bo hir ar gyfres radio, ar Radio Cymru, ac hefyd mewn rhaglen arbennig ar S4C. Yn y cyflwyniad nesaf, nos Lyn, Dyffryn fydd gynnon ni dan sylw, a Caron Owen fydd yn ymuno am I sôn am I gwaith comisiwn hitha efo'r cerddor Edwin Humphreys ar gyfer y prosiect hwn. Ond heno ar noson Llanberis, gai dynnu pethau at I terfyn drwy ddiolch o galon I Arwel Jones am I waith ac am gadw cwmni mi, hefyd I Dyl May am I gyfraniad ynta, a diolch i'n noddwyr ni, Cyngor Gwynedd a Chromfa Dreftadaeth y LleCHI, Llenyddiaeth Cymru
Amgueddfa Lechi Cymru a Bardd Cenedlaethol Cymru. Ond yn fwy na dim, gai ddiolch i chitha am wrando. Os dawch.